แพ้กลับบ้านนะเกมนี้แพ้กลับบ้านนะเกมนี้กันหรือพวกนี้กว่ากันว่ะแบบนี้กันหน้าดีกว่าเวลามันรีบThis is going to be a very, very difficult retake right now for Loud, Doug. Also, really surprising. I mean, you seldom see a team of Loud's caliber get manipulated the way that they just did. You've already got Konghong who's pushing up in spawn. Howdong gets the spike down. Nobody's there to help. That flash is going to be huge, but is the timing right? Are they going to peek on the other side? Yes, a couple of kills going in favor of Loud, though. They're going to continue to push forward into pipes as well. Just Chichu and Howdong remain. 2v4 Can they hold the line? Can they keep the spike up? Howdong has done well. โอ้ไอ้ฮาวดองแม่งโตมัดเบเตอร์ว่ะมึงหลุมไหมฮาวดงลูกไรเจสแกน ใช่หรอ Use the same thing against Billy. The stim. ทำไมข้างเวลาเขาด่าฝั่งตรงข้ามเขาต้องหันเขาต้องเหลือบตาขึ้นไปสบตาเขาตลอดเลยใจเย็นค้างเพื่อนเลิฟ Oh, they're sending it. And it's just pistols on the other side too. Very reminiscent of the previous round, but they've all rotated so quickly. Sean Loud's already here, and they don't have hookah control. วิหลังบอม That paranoia Smoggy's gonna have to delay for just a moment. Is Howdong getting first? Kawanzin getting bested. Those เฮ้ยหรือว่า not enough in that situation. Les here holding hookah, about to make contact. โอ้โหไอ้ฮาวดองยิงไวกว่าไอ้เลสดีกว่า And yeah, Kawanzin's there to heal, but they're starting to feel that pressure. They realize that that's where the hit is coming. Can Loud rotate quickly enough? Les is stalling out the long push. โดนรวบแล้วจ้าบีลอง 4 players coming out of hookah right now. Right here. Backs against the ropes. Can they hold on? They really have no choice but to play life. You see that Lear come through the wall from hookah, getting first. Les! What on earth was that? 3 kills for the controller, and he continues to light up the stats. What do they do from here? มันจัด EDG was spiked down. Well out of reach, and a 2v3 has just become a 2v2. Nobody once again. เฮ้ยเมื่อกี้วิคิเลสอะไรอะพี่ไม่ผมงงกับพี่ชาย There's a swing. Aspas gets bested in 13 seconds left, and it all falls on to Chichu. He gets the first, the second. เสียงเฮมันนำมาก่อนเลยอะ This is very difficult. แต่เราก็ทะเลาะกันปะตั้งแต่ไอ้ซาซี่แล้วที่มันทะเลาะกับไอ้เลสอะโอ้ไอ้พี่ตุ๋ย A clean snap up from Konghong. แย่ได้อย่างงี้เฮ้ยไอ้ซาฮักมันเจ้าพ่อลูกซองนะวันนี้มันขายชีวิตได้ลูกซองนะโอ้มาแล้วตัวแรกดิฟแอดฟูดแกตัวเว้ยโอ้โอเคโอ้ยชิชูแอดปั๊มมันยิงไอ้ชิชูไม่โดนจริงว่ะสร้างปาฏิหาริย์อีกไหมสร้างปาฏิหาริย์อีกไหมอันติทำอันติปะ I was wondering if it would come out, and here it is. Flip a coin, Doug. It's time. อุ้ยอ๋อนั้นมันดีเดี๋ยวมันได้มีที่วางกันละมันแค่ขอวางในพิษอะ What utility do they have? A flash for the sky? Konghong's pushing forward, though. Of course he is. And we wouldn't have it any other way. 2 Vipers left. Chichu and Les. เอาอะไอ้ชูเอาพิษลงชิบหายละ Chichu so far back. ไอ้ชูมันเอาพิษลงรู้แล้วไอ้เลสรู้โอ้ยไม่ทันวะทันว่ะโอ้เสียเชิงไอ้เลสแม่งนิ่งไม่ทันสวยผมรู้แล้วถ้าบอกโอ้โหเข้าใจแล้วพี่คังเชลิฟก็บอกนี่พี่จะทำบาปปะเนี่ยคอสเราคอสสวยมากเนี่ยคอสไฟสวยมากเลยยืนแบบตำแหน่งแบบยืนอุ้ยYou starting to see the spam through the smoke. They've crept up just a little bit, but they still don't have enough sight control to really commit to this. จะเปิดสู้นะจะเปิดสู้ชาวเวอร์นะจะยืนวัดสู้นะทีพี่สวยวันนี้มันเอาไอ้ชิชูรัวๆเลยว่ะ Is that what they're waiting for? Tui's just already cleaned up Chichu. Konghong getting healed up. Back to 100, and it's just a tab. But the longer they delay on this shot, I think this is going to become a problem. Les is on the flank. There's nothing to cover it or to clear it right now. Les is sneaking around right now in market, and he is potentially about to end this round. Yeah, he very well may do it on his own. There it is. There's the flank. Howdong done. Dealt with. Obliterated. Les gets the second. The swing on the third. Oh, it seems to have been enough. We see Les is starting to consider the rotate. มุมนี้แล้วเหรอโดนไปหนึ่ง There it is. Shot landing on Asada. ไอ้มุมนี้ขังไม่ได้ตลอดเลยวะขัง One controller down, 2 to go. Konghong still with the up, and 2 destroys Konghong.
เฮ้ยผมเพิ่งสังเกต Power's control low. Oh gosh, ไลกี้เขามองใครวะไอ้กี้มันหันไปหันมากี้เพื่อน And Brim ผมเพิ่งสังเกตเราไม่ได้3คอนโทรลเลอร์ดิ round right now. ก็ว่าโอเมนตายแล้วมันจะมีควันอีกวะอ๋อมีไอ้บีมไม่ตุ๋ยมีไอเลสไวเปอร์ Into the smoke. I don't understand. There's an orbital strike. It's gonna buy a little bit more time. อันนี้คอมสูตรปะเนี่ยหรือคอมสูตรเตี๋ยวหรือคอมสูตรจริงอะ And it's missed. ไปเฟล Do they know though? I don't think they've realized yet. No, I don't They think they just did. Chichu pushing forward into the face of two. ไปเฟลอย่างนี้ถ้ากูเป็นเจ้าของทีมกูขอตัดเงินเดือนเลย has the ult. Does he commit? ขอไว้ด้วยเดี๋ยวที่ฟ้องสัมผัสว่าดีกว่าอื่นจริงแวนดอลพีลูดปะ อ้าวไอ้กี้มันโดด Not going to connect, but it does deal a little bit of damage now. Aspot still playing in the tin, dropping another. As เมื่อกี้มันโดดไปวะ refresh, the kill comes through. Aspot's with 3. Finally falls. Kong still in play. เอาไอ้คังเอาจากจะตายเอาชนะเฉยแบบงงๆเอ้า It's Kong and Cheat. Potentially with his Viper wall. ขอดูหน่อยว่าแผน3คอนโทรลเลอร์มันจะจวดขนาดไหนวะ EDG and lurk in the smoke. ไปแล้วหนึ่ง How ลุ does ง he ซา get ฮัก away with that? ถ้าลุงเล่นอย่างนี้ลุงเล่นเลน่าก็ได้นะครับผมว่าพี่เลิฟ Kong has shown up. He was at showers early on. The spike is still down. Smoggy Vicky. re-aggressive, taking Oh, the Vicky. space that was left vacant. And EDG in firm พี่ control. กี้แม่งยิงมัลติคิวได้บ่อย Loud just crumble. I mean, you see it. Their bodies are littered. เอาโอเมนมาเดินเปิดหายแล้ว No traction found. No space gained. And Tui's just left to sit and wonder about what went wrong. Look at the setup. เช็คสุดป่ะพี่พี่ตุ๋ย Contact paint shells into เช็คสุดป่ะล่ะ showers. พี่ EDG really trying to secure this round. เฮ้ย but Tui's Gosh, Tui's, you're gonna pull his. โอ้ยแล้วเมื่อกี้โอ้โหที่มีครับยอมเพราะผมมันมีแบบมิชชั่นผมบังตามรุ่นเทพ He just disrespects it, bro. เฮ้ยกูว่าไอ้ซาฮักมันสวยป่ะวะไอ้คางโดดไปเจอตีแม่งยิงซาฮักมันก็มีหัวใจนะเว้ย โอ้แล้ววันเวเขาไม่ช่วยอะไรเลยอะเอาวันเวมาไอ้คางมันไม่สนนะมีหัวไม่มีผลนะมีวันเวก็ไม่มีผลนะโดนทนายแม่งผมว่าทนายคางโหดสุดในโลกแล้ว Kong teeing off on Loud, slaughtering goats like it's his ว่าตั้งแต่ในคางทนายที่1อะผมขอเปลี่ยนแอดพาร์ตผมว่าโอเวอร์ออลแอดพาร์ตแต่ถ้าทนายแค่คางวะไม่คางเมื่อกี้เพิ่งชมไม่มีบรรทัดให้กูขำเลยกูต้องขำตรงไหนวะเพื่อนชิปหายแล้วทำไมไอ้คางมันถึงยิงได้วะอย่างเงี้ยทำไมถ้าเป็นกู How do they stabilize from here? You see Sadak is taking some space towards showers, but what else can you find? ขอภาค2มีคนอยากดูภาค2ด้วยเหรอให้มันจบที่ภาคเราให้มันจบที่รูเรามาจบแล้วครับนาย Les creeping forward. อุ้ยไอเลสโดน He's knife out. เกือบไม่โดน Even knife Smoggy once, but it just wasn't enough. อุ้ยลาวมันไม่ได้เลยมันไปไหนมันโดน EDG เก็บหมดเลยอะ So labored. โอ้โหลุงซาฮักหลบแฟดยังซวยมันจะกดแฟดตรงหน้าลุงซาฮักพอดี Losing to is like that. He has a really strong off angle, but that's the kind of stuff Kong has been known to punish so quick เช่น on the ด่านนี้ต้อง trigger. เลน่าวะ 30 seconds left. This round's looking all but hopeless here for Loud. They're looking for a pick, but I don't know if EDG is going to even give it to them. Oh, dire straight here. Counting. Oh, no. oh. What have you done, Sean? Counting with 2 massive kills. Nobody plucking Aspas out of the sky. The Seeker, he's following it. I mean, he's got to be careful here. He's here by himself and he falls. เฮ้ยเขาสิ้นเหรอ The rotations are coming through. Kawanzin, 15 HP. 7. ใครยิงรู้คือเท่แหละยิงรู้คือเท่เลย Oh, just barely missing. Spike planted. Sunk into the soil of the site. ผมสไนมันใหญ่บัง Chichu's gonna have to ไอ้เขาสิ้นเอ็ดเหรอ pull this off. Kawanzin, 15 HP. เขาสิ้นจะพึ่งไม่เอาเอ็ดก็ได้เอาชนะก่อนเพื่อนเอาชนะก่อนเอาเอ็ดด้วยเลยละกัน Yes, he can. ยังไม่เห็นแผนสวนจากลาวอะ Smoggy สาม with คอนโทรลเลอร์ but that one way causes problems, and you can't do the same thing Reyna can do in a situation like that. You can't dismiss out. ส่งพูดไปน้องชายอะพูดเลยครับพี่เลิฟ Paranoid. The ult lands onto Smoggy. Kong's still up in showers. How is he still alive? Finally dealt with by Aspas. ลาวมันกลับแล้วเหรอ And EDG now Oh, it's on deep them to into crumble it. unless Chichu can pull off a 1v4 and get the spike defuse. 2 mollies, orb in hand. Kawanzin a little aggressive here แต่ on เขา the สิ้นใจ top. แม่งมาจัดอะตอนเนี้ย And the swing, and now you see the stack. 3 members here. Chichu's thinking about it. Does he want to save this rifle into the next round? Kong is only on 500 credits. Like, this would be a huge rifle to save, and no. Not interested at all. Fully crunched, though. This is going to be really difficult for Loud. If you don't reestablish Shower's control, I think this is going to be tough to hold. อันนี้จะลุ้นนะพี่ดอง I don't know about this Viper's bit right here, dog. อันตีไม่ถึงนะ They
out of showers. โอ้ติไม่ดีอันนี้ติไม่ดีอันนี้ติไม่ดีแย่ละ It's an interesting call เอา by ติลงบ้าง China. ติไม่ดี You're absolutely right, but they've got to funnel him out because again, they don't have showers control. โอ้ยครั้งไม่มีใครยิงมันลงแล้วว่ะ Dropped, so they've got the flank. I mean, they're stuck in U-Haul. The movement. They're stuck in U-Haul, but Tui's and Ospot's punch back. A 2v2 pit still in play as Ospot drops it with the judge. Smoggy left alone. The Satchel to buy some time to reposition and take a different angle, try to isolate the ไอ้ gunfight. ตัวเอาชัวร์ตัวไม่ติ Tui's so weak. Smoggy orbital strike. Sure. This lab has to take a step back, Oh, and there's nowhere. The player that gets the information for this composition. And right now, Loud, they're going to have to take an absolute stab at this. They have no idea what's โอ้ going พี่ on. ค้างเห็น across พี่การ the map. พีคพี่ Yeah, พี่ but ค้าง you พี่ can ค้าง tell ตัวจริง Loud พี่ have ค้าง a ต้องพีค plan here. They ถ้า like เป็น the พี่ค้าง spike ตัวจริง though. ปกติพี่ค้างต้องพีคแล้วตอนเนี้ย Exactly. Sadak just put the spike down. So remember, they faked the teleport to suggest that they're going back A. They've cut noise. And now Yeah, fake Sadak is going to make Kang some presence A. Oh. Given that they're down in numbers, given that they don't have an initiator, they have to try to manipulate this and try to marionette their way through the round. But can they 30 do it? seconds left. โอ้มาเนิบๆแต่มันได้ตลอดเลยว่ะ Smoggy. Smoggy. Oh, he's got too many targets to deal with. He สวย can't. สวยต่อเราสาม Player showers. Sadak finds Okay. it, and now we're in a 2-on-2. This is anyone's game right now, Doug. Tui's just so weak. Sadak maybe Die, caught le, utility Tahu. out. You gotta be careful. The timing's not on your side. โอ้ย Nobody ทาฮัก has วัน him. นี้มันสวยว่ะผมสงสารมันแล้วว่ะผมจะไม่ล้อมันแล้ว A sliver of HP. ผมว่ามันน่ารักกี้ว่ะ And that's not gonna be enough. ร้อยจีบเฮ้ยเราไม่ถึงเพิ่อันไหนดีกว่านะครับ For EDG, they have น้อง three ก็ members A. อันไหนเฮิร์ตเยอะกว่าก็ดีกว่าครับดูง่าย All of Loud seems to be ๆอะไร headed. มีเยอะกว่ามันดีกว่าน้อยกว่าหมดอยู่แล้วครับแบบมีเมียเยอะก็ดี EDG has realized Sadak is a solo showers lurker. I think they're going to take the fight to him right now in this mid round. เห็นไหมเนี่ย Smoggy hasn't been cleared either. เอาแล้วลุง Sadak สาฮัก gets the first of ลุง paranoia. สาฮัก He ตายถือของอีก somehow แล้ว eventually โอ้ dies. หายสามเลยเรา Nobody on the สี่ regress. Loud just ห้า crumbled. เห็นภาพ They แล้ว get obliterated. I think that's a light win for Loud. The 4-on-4. That's going to spread EDG out, and they found the brimstone. That's the stall. แค่นี้ค้าง in เขา this ใส่อะไรครับ fight. อ๋อเขาใส่ไว้ให้ควายถามครับเอ้ยเราเล่นน้องอะไรกองไกลพูดเลยครับไม่เอาแต่ค้างมันติด ติดติดทำไมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่อยากรู้เหมือนกัน Going เอาเร็วเราเล่นไม่รู้เหมือนกันว่าน้องก็ไม่รู้เหมือนกัน More importantly, though, กูไม่รู้มันติดแต่กูสงสัยมานานแล้วเหมือน this ติด is แต่ไม่อะไรไม่รู้ so หน้าติดไว้ควายถามหลอกก็ไม่รู้ They are just at a snail's pace ไอ้ right ช่วงนี้ now. แม่งไม่รู้ด่าใครขอด่าเล่นหน่อยนะ Slowly moving towards A. Meanwhile, I'm getting so much space in ไม่รู้เหมือน showers. กันติดไว้ทำไม Careful though, he's ไม่ by รู้เหมือนกัน himself. ว่าช่วยอะไร You were mentioning Smoggy a moment ago. He rotated back A. Oh, ไม่ใช่ถ้าเป็นสาระไม่รู้นะจริงถ้าเป็นสาระมีแต่สาระถ้าสาระรู้ตามเมื่อกี้ so fast. ไอ้ข้างโดนว่ะ Up in hand, no. สวยปาร์ตดีทำให้มันเล็งอีกวินึงนะกูมึงโดนแล้ว Ospot drops him. โอ้ถามว่ายาวๆมัน Loud in a position to take us to OT. Smoggy showstopper. เฮ้ยตาฮักทำไมต้องอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะทำไมต้องดึงทำไมต้องทำให้มันสมดุลตลอดเลยอ่ะ A 3v3. ทำไมถึงจะต้องดึงเกมตลอดเลยตัวเปิดเป็นเปอร์เล็กตัวเปิด EDG Waiting for the guiding light coming in from EDG nobody. ตาฮัก There's the ult. The first clear. โอ้หายโอ้ย Shots with the clean movement, getting away, staying alive, potentially preserving the round as nobody's on the flank. เฮ้ยเราเล่นแปลกๆว่ะเราเล่นแปลกๆเราเล่นแปลกมากเลยนะ เราเล่นแปลกมากเลยนะเราเล่นแปลกสัตว์เราเล่นแปลกสัตว์เลยนะผมไม่เข้าใจวางบอมแล้วไม่ถอยวะแล้วคือโอ้ยไม่รู้แล้วว่ะ I can't believe. ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง VALORANT Esports Thailand กันด้วยนะครับขอบคุณครับแต่มอยดีมอนน่าสนใจนะฮะ That's ติ so close. น้องจริงก็เคยใช้นี่เฮ้ยมันเลงใครอ่ะอ๋อเลงไอ้ช็อตตกใจกูนึกว่าเลงไททัน With the crosshair train, trigger aches for the touch, and it's เฮ้ยแอดปาร์ต connecting. เอ้ยแปลกๆละ That paranoia is so good, but the dart is better. You're absolutely right, and they're going to continue to brawl back, through back, back. tree. The dash forward up from Back, Kong back, lah. decapitates Sadak. ไอ้คางขี้ขวาให้เดียวไอ้ซาฮักตายวันนี้ซาฮักไม่งสวยชิบหายดิ Bust open the ไม่ได้ซาฮักสวย mid stack. ไม่ขี้ขวาทีเดียวยังตายอะ Last player. โอ้ I mean, this has all the makings Oh, of another hey. flawless round, and that's exactly Yeah, what it is.บอก Sean. นะ A ว่า prime game falls for EDG. They were playing it off of it. แต่แอดปูดได้ทนายก็น่าจะภาพเดียวกันหรอ And มั้ง they're going into Nah. all five, Doug. And two of them still haven't joined on the side. Wait, They can no, find the scared, time to huh? pop out from the smokes. This could be everything. They've got a flash that they can swing out with. Kawanzin able to hold the first with the war falling, and then you see the kills just trading Đây, back and 2-2 forth. Kong Kong pushing forward. Ôi, khang Forอะไรอ่ะ him. But พี่เดชคัด unaware นอน of วี where ที Lex is. โล YouTube รออยู่ And of course, วันวีทีคัด this round, if he อ้าว can ไม่ pull ยิง this อ่ะ off, one bullet, one target. Can it มันเจ็บรู้ปะเนี่ย deliver? ไม่น่ารู้ Less on the snap. มันไม่รู้ว่าเจ็บมันเลยไม่ยิง Smoggy drops some ED. And EDG ถ้าเรานี้ seem to at EDG least ได้กลัว suspect TG เลย what กู might be TG waiting รอ for them เลย on the other side. They also just invested the dart towards B.
They're not going to โอ้ take the ตี space. ถูก but บอมด้วย off ตี of บอม that, คนลั่น they ด้วย can Follow flip. Sadok, the molly to stall out the hit, but อุ้ยลุงใจเย็นลุง way past that. He's through. He's paranoid. โอ้ย How did they not see each other in that situation? Kong is taking so much damage. 4 members of Loud are here. โอ้คอนไฟใต้ Remember the บ้าน advantage that they have. It's just 2 เข้า rifles เซ in ตอั the พแล้ว hand of EDG. ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง Lit up. Kamalzine pushing forward ให้ with เขา the สิ้น Odin, and they're able to keep them back. What? Chichu nicely done to get one, but that's all it's going to be. I mean, ได้ไหม I'll ผม take พี่ the หมี bait เก่ a งกว่า little พี่หมี bit. เก่งกว่า We'll see what he can do with the blades. He's taking the fight to Sadok right here. I think this fragment grenade will not โอ้ slow ย him ครั้ง down แม่ in ง the เดินแบบ slightest. แกง I แต mean, ก we แล้ saw ว it a วะ couple of rounds ago, right? He just dashed Oh. forward, Ui, but he's ui. already taking so Ui. much damage. บอมมีไม่เปิดอนุญาตรับคนจ้า Remember, that's such a key to their success Wait, in what's this that? situation, too. It's just blades, the sheriffs. It's all about catching somebody slipping, right? Trying to catch มัน a ยังไม่โดน timing. แท็กมันยัง You ยิง see โดน nobody there trying to catch some space off of the drone. No one's rotating right now into defender spawn. เอาเลยพี่คังสะบัดเป้าแล้วพี่คังสะบัดเป้าแล้วน่าจะมีศพ He is on a mission right now. อ้าวหมดเลย That's an op. Yeah. เอาออกไปให้คังด้วย That's not กู really ว่า what you want in this situation, ได้ลุ้นอยู่ though. It is Kong, though, so we'll see. Blast has already dropped 2, and he may just เล make นฉลาด that a เลนฉลาด non-factor. สวยไม่หนีซีทีหนีซีทีชิบหาย Right, a 1v4 with the op. Not happening. เดี๋ยวนี้เพื่อน Not ส happening วย this ไม่เกี่ยว time. สไน Kamalzine ฉลาด is- ฉลาด Tui's all alone. This is looking like a lockdown retake. He wasn't alone for long. Oh Sadok no. and Les are already here. And Look. Tui's is able to drop the first on his own. Yeah, plucked right through the smoke. Another first death going nobody's way. And this lockdown is going to be 5-4 very, เลนเมมติ very difficult for EDG to contest. Borderline impossible. There it is. The lockdown used Chichu. วัดกันตรงนี้แหละ Everything exploding in front of him. The flash as he wow, tried eh. to get a gift of a kill. จะมีไลน์อัพ Not able to connect. Yeah, but I mean, there's still so many things they're going to have to deal with. And there's just no way. Kong's going to have to 1v4 to คัง pull เว this ลาเนี้ย off. They've ฉาย been อะ close to เวลา it. เนี้ยมึงฉายอะ And there's เขา just ฉาย no way to ราย pull การ that น่ะ off, though. Filters the player out of tiles Bad into manchai. the second Bad manchai wa. Odin spamming at me. insane, And then bro. Aspas takes the line in mid, but วันนี้ Kong's มันคัน pace มั่น right ใจเหมือน now. กันมั่นใจ You เหมือน gotta กัน be careful though in situations like this. Manchai The pa noi. pressure, the feeling the need to make a hero play, and it doesn't pan out. There's an op there. He knows it now. Gets by, แบบนี้ปาร์ตแปลก upgrades the weapon, but ๆเจสันพาเซิร์ฟพามเหรอพี่เจสันดิแต่ผมชอบเอา it's จิ just มัน so พามสุด difficult to manage the I can't disadvantage do that. when you're in situations like this. Yeah, but that was an incredible opening right there Oh, by yeah. Loud. The That was double nerdy. Odin spam on the B side of the map. You're obviously going to jump away from tiles. Yeah, You're gonna power go right window. into B main, Yeah. into the second Odin. โอ้ตัว And นี้ then ฉลาด the op in mid is going to take the line. Two, he's closing it out. แต่เขาเอาบอมไปเล่น A อะดิ Any turret on this B site, but nothing is there. Note here too, there's no turret to get contact for Aspas here. He's just up by himself, and yeah, he's got a couple of shocks, but เหมือนไม่มีใครยิงของให้น้องแอดปาร์ตเลยอะ Oh, the Hunter's free to push him out of main. and they're going to try to crunch in through mid at the exact same time. 3 members here. แต่มาบีโดน You 3 got นะจ้า Smoggy who's ลาวคอ controlling กันใน mid as บอม well. นะอ้าวพี่โดนติ There's the counter. ชิบหาย That should เอาไป clear พัง things out. ได้อยู่ได้อยู่ Meanwhile, Aspas getting one with the op. There you go. Lockdown clear. Chichu aggressive onto Sadok. Big fight here for nobody. But Smoggy was behind him. เมื่อกี้ไอ้ The สาหัส mid แฟด space ตัวเอง that ใช่ไหม they spent so much time and so มื่อกี้ much มันแฟดตัวเอง investment ใช่ไหม in trying to control. They're rolling to A เอาอีก now. แล้วเหรอ The spike is going through defender spawn. And they've gotten the kill onto Tui's. That opens the site so much. โอ้ You've also got Chichu who's able to control the rotates. Aspas can't find a way out. Kalanzine's left by himself trying to spam with the Odin. There's the dart. That โอ้ย may เขา have ซิ hit มัน him. ลั่น That ว่ะ hit him in the face. ทำได้กี่กูว่าจะทีจีแล้ว Upgrading a weapon, but Smoggy's there to greet. มัน What a round มัน from แปลก EDG. ๆนะ So อุ้ย EDG คิดอะไรไม่ออกตี Falls B2B off of อย่างเดียว the เลย edge, คิดอะไรไม่ออกแล้ว uses B2B theอย่างเดียว setup on the B line. Dude, The they dart know. comes in. They clear out B main. Less rotating knows people are in market, อี but the frag goes Hadong's way, and They- he's about to get a มา warning อีกแล้วมุม against ดี Sadok. This could really even things up. สวยครับพี่ We'll see what they can do. Sadok with the molly and the flash. สวยทางเล่นฉลาดอยู่ And then you've got Kalanzine who's controlling the other ไม่ไหว side. ไม่ฝืนไม่ไหวไม่ฝืน And remember, it is an Odin. สวยรอสวยรอสวยสวยมาสวยมา This space. Yeah, dude, สวย they มา have- สวย I mean, สวย they have EDG completely surrounded. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร It's 3-2 still winnable, ไหวไหว though. ไหวชิว The 1-for-1 on the Omen that typically is Kulong lao that ben. lockdown Nah, player on the A site. Aspas taking an aggressive line. He's got the op, and that's exactly where they're headed.
ยึดตำแหน่งกันไวมากกับเราครับตัวกันไวตอน Right onto Howdong, and he's gonna get away. I mean, this is death by 1,000 cuts. 30 They have seconds left. slowly and meticulously picked EDG apart. Another off angle. อุ้ย It's just Smoggy by himself now. And given the financial situation, he's not gonna be able to carry the rifle into the next round. Can't really get anything. ตาทุกคนทีมเราแม่งมองแมปกันบ่อยมากนะสังเกตไหมทุกคนแม่งมองแมปกันบ่อยมาก Might end up falling here though. อุ้ยอ๋อคุมโพ A little messy at the beginning, but Les finally connects. And there's Chichu at the timing. Remember, all he has is a ghost. But he has all of the info, and you can see EDG it's a foot race to this B site. They'll have the stack here. I don't know if Loud will be aware of that. ไอ้คางตามันใหญ่ขึ้นป่าวะ They really don't have the weaponry to punch back. No, but he is so close right now, Doug. Aspas taking space and taking Smoggy down too. เฮ้ยทำไมหน้าแต่ละคนมันเบี้ยวๆวะ Three. Yeah, and with the turret holding the flank right แอ now. ดปลาตาหายไปแล้วนะ Aware of Chichu's position. ไอ้ตุ๋ยก็เหลือแต่หู Yeah, they know. แปลกๆละ Chichu's is expecting it. He's ready. หมด He's เลย waiting. A prime game flawless comes through for Loud. โอ้โหไม่มีทนายให้พี่คังเล่น Sova setup here. I don't know if they're gonna read that. Smoggy is a third player in this site. He's ready to นาโน break ล this งนะ lockdown. สวยฉลาด I mean, the nano. Yeah, เค that's รื่องพังคอมโบ very nicely done. เชี่ยดิจิยานขาด See that out of EG. That shows me right there. Their heads are still in this game. Yeah. They are really thinking through what Loud is capable of, what their ult plays could be. That was a very good counter, given where we are in this game. It's gonna take a whole lot more than that, though. แอดปูดยังอยู่ I do think though the alarm bot location very spicy. That could latch onto Ospas and they could follow that for kill, but he goes up and over into the site. And right โอ้ into ยปาด Smoggy's มันเข้าท่าเดิมเลย right into his crosshair too. Sonic with the counter though. They still have mid control. Nobody trying to peek out. โอ้มันเอาไอ้เขาสิ้นไม่ได้จริงอ่ะไม่มีใครเอาไอ้เขาสิ้นได้ยกเว้นถ้ายิงหลัง And again, as things go back and ไป forth. พี่คัง like that when เวลา you're ฉาย down ของพี่ that's up to zero. Kong Kong almost gets เจ็บด้วยเหลือสอง 2 HP. Kong Kong keeps it alive. The Red Bull clutch. มาแล้วไอ้คังเขย่าปากกระบอกปืนรอแล้วรีเซ็ตถึงว่ารีเซ็ต Flash is รีเซ็ต coming ปาก in from ปืน stock to clear out main, but ooh, L-times counter knife. The flash catches Howdong. They found it. โอ้ Three หม on ดเลย five. แฟด We're ลู about ก to เดียว probably get the come in. Nobody with the ult. Kong Kong with the first. พี่คังมาเริ่มเข้าแล้วพี่คังเริ่มเข้าข้อแล้ว Chichu แต่เพื่อนไม่ค่อยเข้าเท่าไรเลยครับแม่ โอเค It just goes from bad to worse. Chewy's with the perfect omen, but he cancels. nobody They just want to close it out on this A ที่ผมตั้ง side. ชื่อ nobody ผมจะได้ไม่ลืมว่าผมเป็นคนไม่มีตัวตนที่อย่าง Nobody is just getting peppered from every possible. Loud dominate EDG on their. But now we have the Viper shifting over here. This is different. Where was that dart headed? Sadok's getting the first. There we see the dart land. หมดแล้ว I mean, as soon as the dart falls, EDG's bodies fall with it. Nobody's หมด left by แล้ว himself. This wasn't a. What are they looking for? I think EDG is just poised for a re-aggressive. ถามโอเวอร์เลดไหมก็ไม่หรอกมันชนะเราด้วยนะ Kong Kong ผมว่าไม่ผมไม่เอาเลดเพราะปก and ติ Smoggy. Yeah, the spike is on the opposite side. It just rotated all the way to double doors. Chichu's just trying to break some killjoy utility. I think he needed some help from Nobody right there. But this is definitely going to be an A play. Here's that high tide cutting across both bricks, long and short. Such a powerful piece of util. On long though, Kong Kong was already ahead of it, so Smoggy can disrespect that wall. Oh, this fault line's going to catch two. Kong Kong could Oh, my God, really what's tee on? off on these side players if the timing's right. You've got Sadok back sight though, who's now flashed, and they still haven't found their way out. That paranoia. He's Now you vulnerable. see the aftershock. Now they continue to funnel their way out, but they've all tucked. This could be disaster. โอ้โหกราฟิตี้ยืนเรียงกันเป็นแบบว่าติ๊กแท็กโท Tui's with the cove in his face, tries to spam through and deny the plant, but he can't. EDG with a ferocious take of the site. 30 seconds left. ถ้าเหลือไอเลสยังน่ากลัวอยู่ถ้าเหลือไอเลสน่ากลัวอยู่ And it's all on to Les. He โอ้ cannot โหนี่มันจะเอาไปหนึ่งโดนยิงหลัง EDG are on the board. They are putting on this left side of the map again. That changes everything, but nobody taking less out. The alarm Elite bot's bang now watch down in the garage. boom. This three-player A setup has to break. เฮ้ยโดนแม่งสอนเชิงเลย That กู Trailblazer only spotted one, but there was a flash over the top when that high tide was still up to confirm presence. Yeah, I think you can see Loud keeping 3 on A now after that Trailblazer.
And EDG is aware of it. They're walking away. They've yet to test this seaside. The guiding ไม่ light มี comes น้อง over จ long, อย gets no ไม่มี info, ของ and ดู that should ระ be the แว key ง right ไป now หม for ดนะ Loud to hightail it quickly across the map, but they're not doing it. They are not biting. Aspas is already here. Wait. Howdong has the spike. 30 seconds left. It's a fake Log. TP. It's a fake TP. So แต่แอดปูดน่าจะรู้นะว่าลอก what's his mind? Did he TP across? And that's going to keep There's them Sal. tethered No. onto that area for just a moment. Meanwhile, the rest of EDG is intent on committing onto the site. You see Konkon dashing forward. Sada cleans him up. 13 seconds left. They've got to get the spike down. Howdong's trying to do his best, but they neither of them can see a thing. โอ้ยกูดูอะไรอยู่อ่ะ Gets a เนี่ย 3K. The alarm bot spotting it. Nobody clear. There's a rolling thunder. And Len it'sไว just เลยรอบ Aspas นี้ who's on the site, but he should be able to get away. By the narrowest of margins, gets past the smoke and preserves ไม่มี life. อะไรอยู่ในครั้งได้แล้วขอทีนึงแล้วแดดไม่เอาว่ะ Flash is just Juan something for him to Yudayu. scale with. Seekers and this retake wall. Do they give it up or do they play in front of it? Tough decision to make right now for EDG, but they play up. Yeah, it seems like they're digging their heels into the sand. 4 players in front of this wall. Seekers go to waste. The Trailblazer comes in, combined with the dart, and remains aggressive. What a loud waiting for. ไอ้ควันลูกนี้เนี่ยมัน What's the cue? There's the flash. Konkon once again dropped off that angle. Kalanzine taking care of nobody at the beginning. And they're going to have this pinch from the other side. They have to deal with Garage as well. And now you see the flood come through from Loud. Surrounding Konkon, dropping him. Leaving Chichu โอ้ by ไม่ดู himself. ไม่ทัน The เลยเมื่อ retake กี้ from Loud. Turret cleared. Oh, how Oui. did trouble. Spike planted. โอ้ย Yeah, เหมือนนัดกันมา He had nowhere to go. But he did what he set out to do. He got the spike down. เฮ้ยมันมีสกิลไว้รีเทคตลอดเลยเรารอบที่แล้วมีอันติสกายรอบนี้มันติฮาร์เบอร์ All this space down long, and again, it's a barrage of utility from the defensive Pa- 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 side. C's pawad. not safe. They're aggressing forward on the side too. They've got him cornered in grass with nowhere to run, nowhere to hide. Chichu and Smoggy left alone as Sadak holds a defuse by himself. Another decisive round from Loud. But there are แต่ 3 นี้ผม members ยิง of ว่าว Loud ผมก็ไวปาดมันก็ว่าวเหมือนกันนะ Omen Blind combined with this fault line. Loud again is going to try to nest on this left wall with the Viper orb up. There it is. Sadak taking a step back. You โอ้ see both เจอพิษ volley มันก็เบรกเหรอเจอพิษแล้วมันจะตี denying เหรอ entry at เบร least ก initially. Or attempted to เบร delay. กขัง You see เอ้ยขัง Konkon สไนด์นะ He's got that up. โอ้โหสไนด์แดงเข้ามาเปิดปวด Can he get much more? Kalanzine dancing around his left gets 3. ไล่เลสมาที่ได้ไงอะ Down A. Les is 30 just so seconds left. consistent and he's still on the side. Smoggy, can he deliver? No. มาให้เลสมันมาแล้ว This could very well. Wait, Konkon's going On in the with the pace. pace. Oh โอ้ no. โห the เสีย break ตี goes ด้วยปะ down. He's going aggressive. เสียตี He ฟรี wants ป่ะ to น่ะ get หรือไม่เสีย Aspas, but somehow stays alive. หายไปหนึ่ง He's The still dart looking from for him. nobody. หมดเลยลาวนึกว่าชนะแล้ว Where they go from Scan here? nobody They're all ทำป่วน contested. EDG looking to get the spike down and should succeed as Konkon gets another. โอ้ All of them. That's a 4K for the star. Ooh, didn't spot Aspas top left lane. Are they going to push him? Nobody's the one who would do it. There's a rolling thunder in the face of the pit. And you instantly see the pit goes up, the wall goes up to try to protect what resources they have. They dropped the Seekers too. You've got to be careful here. There are only 2 members out on site. ใจเย็นๆมีพิษรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนซื้อพร้อมกันไม่รีบ And เรา they've taken the site. It's 4v4, but อีจีก็มีของเขาเซ็ตไม่ต้องรีบวางได้บอมได้บอม pretend like it's not รอควันได้ there. รอควันได้ไม่ต้องรีบใจเย็นสวยเราทั้ง2 ทีม Finally commit ส to วย the plan. เล่นสวยไอ้เปิร์ไม่ทะลุอันตีมันหรอกมันยากที่มันทะลุอันตีมันเก็บ He's also สบายใจได้เลยครั้งเดี๋ยวรอทะลุตอนมันจังหวะมันจะเข้าเว้ย try to get info on what's happening in the pit. Not a lot of util though from Loud. How do they enter this site? The timing needs to be immaculate. Such a tense moment. Oh, they split it in half. You see Les up in heaven, seeing what he can find, but he's smoked off for now. And he's just so patient. He's still up there waiting out the smoke. เอ้าไอ้ครั้งตาย There มื it อ is. เลย It subsides. Smoggy now from in hell, looking for another one to take. The ball is so good. Oh, it's going to be perfect. He spots the first, but Zod goes unchecked. Howdong 1v2 in the pit, looking for them, and they're there. โอ้ชนะว่ะพี่ดอก Just the right time. No, พี่ดอกไม่มาสวยเลย you're absolutely right. ถ้าดอกเล่นฉลาดอะ Round. แม่งใส่กันแบบโอ้ไม่รู้ว่าหมัดใครเป็นหมัดใครเลยแม่งใส่กันมั่วเลยตรง They've set YouTube the ป่ะ line of scrimmage in short. แม่งนัว Could be a bit stubborn by Loud. โอ้ตายในแอ่งแย่ละ Are they going to be ดูจะ punished? แพ้วินนี่เหม็นนะถ้าแพ้วินนี่เหม็นนะเรา It's tough to Oh, say. dude, Les- they are pushing him. Yeah, they are. They're so weak too. โอ้โห That มิด flash วอล hit เว้ย everyone. เดี๋ยวกับมิดวอลมีแค่ในฮอน Be วาโลก็มี overseas on members of EDG, and that's exactly what it is. Konkon โอ้โห by เอ้ himself, too. He ย gets the มัน third. สนุกกันเนี่ยอย่างเงี้ยผมอยากเล่นนะ Cascade to deny the info of B, prevent that early peek.
early แต่ออฟ dash ไอ้ครั้งไม่ได้ตัด Dude, ชิบ they หาย don't even แล้ว test โดน the วางไวด้วย possibility of the op on the extremities. โอ้โหออฟมารีเทค Warmed and coved the plant. โอ้แล้วแพ้เรานี้ยาวเลยอ่ะ Now, 11 เลยอ่ะถ้าแพ้เรานี้11 เลยอ่ะ post. They're droning. The alarm bot spotted. Les is going to be the first one here. Tui's is not far off. เราไม่สั่งแผนเข้าแก็บตลอดเลยอะไร So it's just going to be a dry gunfight. There's the fault line. Les, patient, Les waiting. And he falls. Callantine trying to do what his teammate could not, but in the face of the paranoia, can't deliver either. โอ้ Loud are falling apart here, but it's a 2v2. The op in the hands of แต่เขามีปืนกันหมดแต่ delivers. ภาษาฮักไม่มีปืนหรอลูก Aspas, can you do it by yourself? Dodging the flash, staying alive. สไนล็อกไอ้ครั้งไม่เคยพลาดอยู่แล้ว Smoggy getting it to half, and there it is. He found the no. timing. Oh, no. Aspas, can he do it? Oh, Dashes no. forward. Oh my gosh! Aspas, the Red Bull clutch. ไอ้ตีถูกบอมตลอดเลยนี่ไงคางโมโหเจ็บ Oh, he did. เจ็บ You're right. พีกต่อ Oh, and the second time is it ตายด้วยชิบหายโมโห turning the flash as ไอ้ Callantine คางโมโห punches ละ back. ไม่ขอสไนแบบไอ้คางปืนกลแบบ Now, ไอ้ up แอด close ปาร์ต to แล้ว the กัน garage. This will be trail. ฉลาดแบบไอ้ซาฮัก Trailblaze แต่ไม่เอาเล่นแบบไอ้ซาฮัก to do here. You're right. Oh, but Kong is there to help. He's already gotten 3 on the round. Blades online เอา for ขอ the ฉลาด next. แบบคนอื่นแล้วกันขอเปลี่ยนละ This would be such a ridiculous comeback if they can pull it off. But for now, รักกูไว้ผูกรักลูกให้ตีอ่ะต้อง Here, this is very possible. well, it's just the fault line. But you're right. The reckoning invested. How to ไอ้ดอกเกิดช็อตนี้ไอ้ดอกเกิดไอ้ดอกเกิดช็อตเนี้ย Loud, no idea what เหม็น just ละ hit him. กูเพิ่งชมว่ามันสั่งแผนดีเหม็นละ Real. Honkai now on this แต่ว่าเข้าใจทำไมเขาสั่งแผนเล่นไวเพราะเจอสไนไง Yet again. คอนแทคมันตายเว้ย Nobody อุ้ย Aspas เอ้าอะไรอะ โอ้ยเอ้า on the counter. I've got your trail. ไม่ใจร้อนไปหน่อย So good. Now Seeker's used. Does Smoggy invest the Rolling Thunder here? Does he do it? It's no one is even เอาอันติไม่โดนชิปหายแล้ว Took the EDG reckoning in the previous round. The Cypher setup on B. Chip On high, Cมี lets หวยแล้วไง them know what's happening in this area, but the cam will go down right now. Sadak has entered garage. Oh, and I Which love is this. aware. I love this pivot back from Loud. With Sadok's presence being found in C, they commit back to A. In an Omen breach setup though, Doug. This จับตาดูที่สมอกกี้ตัวนี้ is very unlikely to be checked. ต้องสามอ่ะอย่างต่ำต้องสามอ่ะ This is very เขาจะเอาวินต้องสามอ่ะ cleared. แล้วก็โดนแฟดชิป No หายได้สูตร paranoia. Just the flash. Oh my gosh, Smoggy! Spike down. Smoggy gets 3! ปากกูนี่แม่งดีจริง Another disaster for Loud. ๆเอ๊ะต้องให้กูเลยวะจริงๆช็อตเนี้ย Sadak has to clutch it back by Like- himself. นี่ถ้าผมไม่พูดว่ามันได้ศูนย์นะมันไม่ได้สาม Can หร he อก do so? ดี The นะผม leader, แคนเซิล the ทัน veteran for Loud. ใช่ดีแคนเซิลบินทันเป็นไง 30 seconds left. ไม่งั้นได้ศูนย์นะนะ Already the recipient of hardware, but he cannot. ดีนะ commit แคนเซิล this ให้มัน time ทัน around. โอ้ยเพ่ Looking like we're going into that B ใครเอา block here. สะบัด is สะบัด here. กระบอกปืนและน่าจะได้หนึ่งขั้นต่ He was patient. ำขั้นต่ำเกรดนี้พี่ค้างให้หนึ่ง Here jiggling, and หนึ่งนัด Callantine destroys him. So dependent on ไม่พูดแล้ว that. มันจะยิงอะไรกันเรื่องของพวก And แม่ it ง finds no value. Can the rest of EDG deliver? Tui's gets the spike down. Nobody investing the Hunter's Fury. Tui's สวย falls. 4-4ได้อยู่ได้ลุ้น4-4มัน But มั they're น gonna ลุ้ have น to มัน get through the pit. Is there an แต่ additional ไวเปอร์ flank? ติ No. เปอร์ตินะโอกาสแพ้น้อยมากถ้าไม่เล่นพลาดกันโอกาสแพ้น้อยมากไวเปอร์ติโคตรโกง To at least get Aspas, but Smoggy falls. Aspas looking to deal with him, and he can't. Nobody on the ไวเปอ counter. ร์ติมันโกงมากเลยเว้ย Les still playing from far back. Sadak still. เล่นให้ท้าก่อนเลยท้าอย่าให้ท้าก่อนอย่าให้ท้าตาย All zone is ส on วย EDG right now. กดกัด Callantine has gotten 3. ครบท้าไว้ Chichu the 4th. He's so weak. He's gonna fall. Howdong on the flank, and there's nothing found. This fault line's coming in. He's up. เฮ้ยค้าง Past it, but he's so weak. Oh, they โอ้ don't go. Again, the door and the Down flash. A. EDG's utility combo into A main is so good, and they're finally punishing Loud มา for ตี it. บอลพิกกี้อ่ะ Loud is so persistent. They เดี๋ continue. ยวบอลที่ at ติ๊ก this บอก A side. คอร์ดไฟ Can ได้ they ไหม take ค it? รับ Smoggy ตี once บอล more. พิกกี้ Sadak falls. ตีบอลพิกกี้ยากว่ะ Aspas and less. A 2v4 ตีบอลพิกกี้ยากมากอะพิ to กกี้อยู่อะ potentially stifle this comeback from EDG. พิกกี้ได้อีกหนึ่ง Smoggy on บ the ล็อกหยุด restep. เลยเดี๋ยวต้องพูดละ Stays alive. There's the paranoia. Aspas falls. Khả năng That's thịt bài another Vicky 2. เกือบไม่ให้ Going down. EDG's still alive. Early garage control. The dog comes โอ้ยซาฮัก out. โดนอีก The เอ้ย trip is ไม่เอาชิบ already หายแล้วกู broken. ไอ้คางโดนละถ้ากูพูดอย่างเงี้ยไอ้ซาฮักโดนปะต้องรีบสวนตัวเองฟ็อกสวย Again, can magic happen once more? What? Oh my He didn't gosh, get it. but He he did didn't not get it. clear it. Got your trail. Such a heavy investment. Life on the line to get the ดอ lockdown กมาคั down. ง
Oh, They've lost C. Doug, this is the reckoning coming online for two. He's waiting for this flood. เดี๋ยวพี่กี้ The orb is down spawn. The cove is in garage. อุ้ยชนะ13-11ไม่คนแพ้13-11ไม่เจ็บใจเลยนะเว้ยเฮ้ยบิน Close หนี out มัน games. โดยสาหักหล่อ Is this เป้า it? Are these the final touches on an outrageous series? Counting Oh, on the swing. He's got Counting. 3 on the round. Smoggy. โอ้ย gets one. Loud defend the มันเป็นลูกบ้าเราท้ายแล้วไอ้สาหักก็ดักพอดีเลย in advance. ครับแล้วก็ฝากติดตามช่องผมบนทวิตทีวีด้วยครับชื่อช่อง foxz ครับเล่น VALORANT แล้วก็ Watch Party เป็นหลักครับขอบคุณครับ